ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «من يطع الرسول فقد أطاع الله». Ша хила верг пайхамаран муьтӀахь, цо де бохург деш, цо ма де бохург Ӏаддуьтуш, «فقد أطاع الله», иза АллахӀана муьтӀахь хилла шуна. Пайхамаран муьтӀахь ца хилларг АллахӀана муьтӀахь вац бохург ду иза. Шиъ цхьаьна хила дезаш ду. Дала бохург цо дина боху. Пайхамаран муьтӀахь хилчо Дала бохург дина шуна. «ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا». Аса пайхамарах букъ тоьхнарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо де бохург ца динарг, цунна хьо гӀайгӀанехь ма хилахь, цунна хьокъехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь цунна са ма гатде. «فما أرسلناك عليهم حفيظا». Хьо ма вац и ларван вахийтина, цуьнан Ӏамалш ларъе вахийтина. ХӀораммо ша хаьржинарг шена догӀург хуьлуш ду. «ويقولون طاعة», оцу мунафикъ наха хӀун олуш хилла? Тхо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо къамел дечу хенахь, цо хьехам бечу хенахь, ладугӀуш Ӏаш хилла и, хезна тхо, кхетта тхо олуш хилла цара. «فإذا برزوا من عندك», хьо волчуьра уьш арабевлча, «بيت طائفة منهم غير الذي تقول». ТӀаккха ахь бохург агӀор ца дора цара. Хьуна тӀехьаьжча, букъ тӀехьаьжча, ямартло некъаш лелабора цара. Хьоьга шаьш олучу агӀор, хезна Ӏа боху, кхетта бохучу агӀор ца хуьлура цара. Хьуна гайтинарг ца леладора цара, хьуна букъ тӀехьаьжча боху. Иштта бу мунафикъ нах массо а заман чохь. Хьуна хьалха цхьаъ дуьйцуш, тӀехь кхин лелош. Даг чохь цхьаъ долуш, матта тӀехь кхин долуш, лелош дерг кхозлагӀа долуш. Массо а заман чохь хилла уьш. Къуръано шаьш ма-барра билгалбаьхна уьш. ТӀаккха: «والله يكتب», тӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «والله يكتب ما يبيتون». Цара лелош долу хӀуманаш АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша дӀаязъеш ду боху. «فأعرض عنهم», дӀаверза царах. «وتوكل على الله», АллахӀна тӀе товжа, цара хьуна цхьа а зе дийр дац хьуна. Цара мел чӀогӀа къайлаха цхьа хӀуманаш леладахь а, хьуна са ма гатделахь. Церан хӀума чекхдер дац хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀна тӀе товжа. «وكفى بالله وكيلا». АллахӀ кхачаме ву хьуна. АллахӀна хьо тӀетовжий, иза хьуна кхачаме ву хьуна. АллахӀ уггар дика хьо шена тӀетовжча, хьо тӀетовжуш верг вуй, тӀетовжча, хьуна цунах гӀо хуьлуш верг АллахӀ санна цхьа а вац хьуна. «أفلا يتدبرون القرآن». Ойла ца йо техьа цара, оцу мунафикъ нах кхечара, оцу Къуръан тӀехь ойла ца йо техьа цара, Къуръанах лаьцна ойла хӀунда ца йо теша цара? «ولو كان من عند غير الله», и Къуръан Делера доцуш, кхечуьнгара и далахьара, доьссина далахьара, «لوجدوا فيه اختلافا كثيرا», царна дуккха шортта Къуръан чохь хилпалонаш карор ма яра царна, вовшах цхьаьна ца догӀуш, ахкамаш цхьаьна ца догӀуш, аьлла хабар цхьаьна ца догӀуш, дуьхь-дуьхьал детталуш, иштта хуьлу харц къамел. Цхьанхьа цхьаъ аьлла, вукхунхьа цунна дуьхьал догӀуш, Къуръан иштта дац, Къуръан чохь массо а хӀума дуьхь-дуьхьал догӀуш дац, цхьаьна ца догӀуш дац, ша-ша, шен-шен меттехь ду шадерг. Къуръан тӀехь уьш ойла еш балахьара, царна хуур дара хьуна, Къуръан баккъала бакъ дуй, иза Делера дуй. «وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف». Цаьрга цхьа хабар деанчу хенахь, оцу мунафикъ нахе, бусалба нахана цунах маршо йолуш, я бусалба нахана цунах кхерам болуш, «أذاعوا به», цара и хабар даржадо цара. Цара даржадо дийш дацарий, цара дан дезарг хӀун дара? «ولو ردوه إلى الرسول», цара и къамел пайхамарна тӀедехнехьарий, цунна диллинехьарий, «وإلى أولي الأمر منهم», шайх хьалабевлла болу нах, Ӏелам нах хуьлийла, насихьат деш болу дика нахана, Ӏилма долу нахана, цара и цаьрга дӀалуш далахьарий, цаьрга дӀадуьйцуш далахьарий, нахана юкъахь даржа а ца деш, «لعلمه الذين يستنبطونه منهم». Царна хуур ма дара, хӀун дан деза оцу хабарх лаьцна, къайладахьа деза иза, цара я даржо деза иза. Хьанна хуур дара? «الذين يستنبطونه منهم», оцу Къуръан чуьра, Къуръанах чуьра хьукм хьадоккхуш берш, оцу Къуръан чуьра нийса кхеташ берш. Царна хуур дара, Ӏелам нах бу кхузахь буьйцург. Ӏелам нахана Къуръан чуьра хьукм хьадаккха хууш, аят хӀун боху хууш долу, Къуръанах кхеташ болу, тӀедеана долу хабар дуста царна хуур ма дара, хӀун дан деза, къайладахьа деза я гучудаккха деза. Цундела нахана юкъахь даьржина долу хӀуманаш бусалба нахана цхьа кхерам балахь, бусалба нахана цунах цхьа маьршо кхаъ балахь, и хӀуманаш нахана юкъахь даржош ца хуьлу. Ӏеламнахе хатта деза, Ӏеламнахе дилла деза. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «فقاتل في سبيل الله», ахь тӀом бе, я Мухьаммад, Делан новкъахь. Делан дош лакхахь хилийта тӀом бе ахь. «لا تكلف إلا نفسك». Хьоьга хьо бен хоттур вац цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ахь йина Ӏамал бен хоттур яц цунна. Нахах лаьцна, наха йина Ӏамалш цунна хьо жоп дала дезаш вац цунна. Хьайн дегӀан жоп делча ваьлла хьо. Айхьа тӀом бе, «وحرض المؤمنين», и ийман диллина болу наха уьш а тӀаме гӀиртабе. «عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا». Хила там бу-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла шу бахьана долуш, оцу керстанех, оцу керстанашца аша тӀом бича, шу бахьана долуш церан ницкъ АллахӀ Ӏазза ва Джалла гӀелба дӀабаккха там бу хьуна боху. «والله أشد بأسا وأشد تنكيلا». АллахӀ ву хьуна ницкъ берг, уггар чӀогӀа ницкъ берг а, уггар чӀогӀа бекхам беш верг а АллахӀ ву хьуна Ӏазза ва Джалла. Бусалба наха оцу керстанашца тӀом беш ца хилча, церан ницкъ гӀел ца ло. Бусалба нехан ницкъ тӀе ца кхета. Цундела: «لولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض», аьлла-кх АллахӀа. Цхьацца болу нах, царна важа нах ша юхатухуш бацара. Бусалба нах царна керста нах юхатухуш бацара. Оха латта тӀехь дукха боьхалла яржийра яра. Церан кара дӀаделча, ахь тӀом сацабича, ахь джихад сацадича, Делан новкъахь дан ма-деззара деш долу джихад дуй, и ду вай дуьйцург. Делан дош лакхахь хилийта лууш, шарӀ дӀахӀотта лууш деш долу джихад ду вай дуьйцург. Иза джихад деш ца хилча, бусалба, керста нах чӀагӀло, бусалба нах гӀийла хуьлу. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها». Нагахь санна цхьаммо дика долу, диканна тӀе кхойкхуш, цо шафаӀат дахь, шафаӀат бохург ду, ахь кхечунна цхьа пайда бахьар ду-кх иза. Кхечун пайда бахьаш хьо лелахь, шафаӀат деш. «يكن له نصيب منها». Цунна оцу дика дина долу шафаӀат дуй, цунна хуьлуш йолу ял кхунна а хир ю хьуна боху. Кхечун дика дан гӀерташ хьо араваьлла лелаш валахь, ахь цунна дика дича хьуна а Дала дика лур ду хьуна боху, ял лур ю хьуна. «ومن يشفع شفاعة سيئة», нагахь санна хьо цхьаьний вон шафаӀат деш валахь, цунна вон болх цунна бан араваьлла волу лелаш хьо валахь, «يكن له كفل منها», хьуна цунах къа хир ду хьуна боху. «وكان الله على كل شيء مقيتا». АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна теш ву хьуна, аша мел лелош дерг дӀаяздеш ву хьуна. Цундела нахана хьалха хаза дуьйцуш, нахана хьо цхьа дика дерг лелош ву моттийча, хьо вон болх царна бахьаш валахь, вон болх лелош даг чу хьагӀ йоьллина хьо лелаш валахь, нахана юкъа фитна деш. Хьуна хаийла АллахӀа теш вуй, ахь лелош верг гуш вуй, хьуна бохучу агӀор цо бекхам бийр буй. «وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها». Шайга цхьаммо могуш-паргӀат хоттуш салам делча боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «فحيوا بأحسن منها». Цо делла долу салам-ял уггар цо дикачу агӀор жоп лолаш цунна, салам хьаоьцучу хенахь. Цо, масалан, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, ахь «وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته» тухуш. «أو ردوها», я цо делла долу салам кхоччуш цунна дуьхьал лойлаш. «Ассаламу Ӏалайкум» олу, ахь дуьхьал «وعليكم السلام» олу. Цо «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» олу, цо, ахь дуьхьал «وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته». Цо хьаделлачу кепара кхоччуш дуьхьал далар иза важиб ду. «إن الله كان على كل شيء حسيبا». Баккъал АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь, массо а хӀума хьесап деш ву шуна, массо а хӀума лардеш ву, цхьа хӀума довш дац шуна. Аша мел йина йолу Ӏамал АллахӀа цунах шуьга жоп доьхур долуш ву шуна. ХӀокху хьадисаш тӀера дуккха, хӀокху аяташ тӀера дуккха пайданаш го вайна, хьабехна ца валлал. Цундела дуьххьарлерниг Къуръан тӀехь ойла яр. Тафсир, Мухтасар фи тафсир, кхо Ӏеламнаха яздина ду кхара жай, хӀара ду массо а хенахь хьехам беш дуьйцуш дерг. Цу лахахь боху цо: «تدبر القرآن الكريم يورث اليقين بأنه تنزيل من الله». Къуръан тӀехь ойла яр, хьуна цо билггал хьан дог тешадо цо, иза Къуръан Делера хилар. ХӀунда цу чохь иза Къуръан дуьхь-дуьхьал кхеташ доцу дела. Цу чохь, цу чу мел лоцуш долу хӀума дукха доккха долу дела, ахкамаш дукха хӀума цу чу лаьцна дела. Иштта мегаш дац боху бусалба нахана сингаттам хуьлуш долу хӀума хуьлахь, я бусалба нахана кхаъ болу хӀума, иза ведда духьал гӀардаккха мегаш дац боху. Ӏеламнахе дилла деза боху. ТӀаккха хӀокху тӀехь тоам бийр бу, والحمد لله رب العالمين.